Para penuntut ilmu rahimakumullah. Insyaallah dalam pertemuan kita siang ini bersama kitab Nasaih Manhajiyah li Talibi Ilmi Sunnah An-Nabawiyah karangan Syekh Syarif Hatim Al-Auni hafizahullah. Sama-sama kita ketahui sunnah Nabi adalah sumber hukum Islam kedua setelah Al-Qur'an banyak ayat-ayat hadis-hadis yang menggambarkan keutamaan sunnah Rasulullah perintah untuk mengikuti sunnah Rasulullah yang semuanya itu mendorong kita untuk perlu mempelajari ilmu hadis dan ilmu hadis sesuai dengan kemuliaan hadis dia adalah ilmu yang sangat mulia karena hadis adalah tafsiran dari Al-Qur'an. Hal-hal yang umum di dalam Al-Qur'an dijelaskan dengan rinci di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ada sebuah ungkapan Al-Qur'an ahwaju sunnah minas sunnah lil-Qur'an. Al-Qur'an lebih butuh sunnah dibanding sunnah terhadap Al-Qur'an. Karena di dalam Al-Qur'an banyak hal-hal yang sifatnya umum ijmal dan tafsirnya penjelasannya ada dalam sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh yang paling mudah adalah dalam masalah salat. Dalam Al-Qur'an aqimus salah laksanakan salat. Tata cara pelaksanaan salat tidak terdapat di dalam Al-Qur'an. Doa-doa, zikir-zikir, kaifiat tapi semuanya dijelaskan dalam sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka orang yang mempelajari sunnah berarti dia mempelajari Al-Qur'an. Dan siapa yang membaca sunnah berarti dia telah membaca tafsir dari Al-Qur'an. Kemudian penulis kitab ini menyebutkan beberapa hadis yang menggambarkan kemuliaan orang-orang yang mempelajari hadis dan orang-orang yang berpegang teguh dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La tazalu ta'ifatun min ummati 'alal haqq zahirin la yadurru man khazalahum hatta taqum as-sa'ah. Senantiasa so, ada sekelompok orang dari umatku berada di atas kebenaran tidak memberi mudarat kepada mereka orang yang merendahkan mereka sampai terjadinya kiamat. Ini tentang ta'ifah, mansurah, wa firqatun najiyah. Kelompok yang selalu berada dalam kebenaran sampai hari kiamat. Ada banyak riwayat tentang lafaz hadis ini. Maka dalam memahami maksud hadis ini, maka para ulama seperti Abdullah ibn Mubarak, ibn Harun, Ali Al-Madini, Ahmad bin Hanbal, Imam Bukhari. Semuanya menjelaskan bahawa yang dimaksud dengan ta'ifah, kelompok yang berada dalam kebenaran itu adalah hum ashabul hadis. Mereka adalah ahli-ahli hadis. Bahkan Imam Ahmad mengatakan, In lam yakunu ashabul hadis fala adri manhum. Jika bukan ashabul hadis, saya tidak tahu siapa mereka. Walaupun dalam sebagian ibarat yang dimaksud dengan ashabul hadis adalah ahlu sunnah. orang orang pegang teguh dengan sunnah lawan dari ahlul bid'ah atau lawan dari ajaran-ajaran lain selain ahlu sunnah wal jamaah. Ini hadis yang pertama. Kemudian Rasulullah SAW juga bersabda, Inna awlan nasibi yawmal qiyamah aksaruhum alaiya salah. Orang yang paling dekat denganku pada hari kiamat nanti adalah orang yang paling banyak membaca salawat. Tentu saja adalah para ahli hadis. Setiap membaca hadis, selalu disebutkan salallahu alaihi wasallam. Dan ini dikomentari oleh Ibn Hibban. Ini adalah dalil bahwasanya orang yang paling mulia pada hari kiamat bersama Rasulullah adalah ashabul hadis. Karena mereka yang paling banyak bersalawat dan masih banyak yang lain-lain ya. -lain. Kemudian hadis yang cukup terkenal fa innahu mayyas minkum ba'di fasayar ikhtilafan kathira fa alaikum bi sunnati sunnati khulafa'ir rasyidin al mahdiyyin tamassaku biha Siapa yang hidup di antara kamu setelahku nanti akan melihat perbedaan yang sangat banyak Kau pegang teguhlah dengan sunnahku sunnah khulafa'ir rasyidin perpegang teguhlah dengan itu dan kuatklah dengan gerahamu dan jauhilah muhdatsatul umur perkara-perkara bidah karena setiap bidah itu adalah dalalah ini tentang kedudukan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ilmu hadis adalah ilmu yang sangat mulia orang-orang yang sibuk dengan hadis adalah orang-orang yang mulia mereka mulia dengan usaha mereka. Mereka mulia karena ilmu yang mereka tuntut. Dan ilmu hadis adalah ilmu yang membutuhkan kerja keras. Membutuhkan orang-orang yang tekun. Karena dia tidak bisa selesai dipelajari dalam waktu yang singkat. Tapi butuh waktu yang panjang. Kemudian Syekh Syarif Hatim Auni menjelaskan al-mizah, keistimewaan ilmu hadis. من أهم مميزات علم الحديث أنه علم شديد المأخص صعب المرتقى رقيق المسالك بعيد الغور ولذلك فليس من السهل فهمه ولا من اليسير تعلمه ولا يقدر على فئه كل أحد ولا يستطيعه كثير أناس Keistimewaan pertama bagi ilmu hadis dia adalah ilmu yang sulit untuk didapatkan. Sa'bul murtaka sangat tinggi untuk meraihnya dan sangat rumit perjalanan yang harus ditempuh sangat jauh dasar ilmu hadis itu dan tidak mudah bagi orang untuk memahaminya dan tidak gampang pula mempelajarinya. Tidaklah semua orang mampu memahaminya dan kebanyakan manusia tidak akan mampu mempelajari ilmu hadis. tuan ilmu rahimakumullah, maka dalam lingkungan kita sehari-hari pun kita lihat orang-orang yang ahli dalam fikih barangkali banyak. Orang yang pandai bahasa Arab ada. Tapi yang ahli dalam bidang hadis ini langka. Sulit kita menemukan orang-orang yang dinisbahkan kepadanya ahli hadis. Ya, kalau kita ada perguruan tinggi Islam, ahli pendidikan, ahli pemikiran, ahli fikih, ahli tasawuf, banyak. Tapi ahli hadis adalah langka. Ini yang pertama kali disebutkan oleh Syekh Harim. Tim Auni, istimewaan dari ilmu hadis, dia adalah ilmu yang sangat rumit. Maka Imam Imam Az-Zuhri yang wafat tahun 124 Hijriah pernah berkata, Al hadisuz zakarun yuhibbuhu Zukurul rijal wa yaqrahu muannasuhum Hadis itu zakarun laki-laki jantan dan disukai oleh Zukurul rijal laki-laki yang jantan wa yaqrahu muannasuhum dan ilmu hadis tidak disukai oleh laki-laki yang keperempuanan inilah kira-kira kata-kata kata dari Imam Az-Zuhri kalau kita terjemahkan jadi mempelajari hadis bukan hal perkara yang mudah. Orang-orang seperti Imam Bukhari, Imam Muslim, masuk ahli hadis yang pertengahan Ibnu Hajar, Ibnu Abdul Bar adalah sosok yang sulit untuk ditemui. Untuk kita di abad terakhir ini sosok seperti Al-Naud, seperti Syekh Al-Bani adalah sosok yang sulit untuk ditemui. Karena ilmu ini sulit untuk didapatkan, sulit untuk dipelajari. Kemudian ada ungkapan dari Su'ib Ibn Harb. Kuna natulubul hadis. Kami mempelajari hadis arba'atu alaf empat ribu orang. minna illa arba'ah. Tidak ada yang sukses kecuali empat. Ini luar biasa. Kami yang mempelajari hadis ini empat ribu orang, tapi yang sukses sampai menjadi ahli hadis, benar-benar menguasai hadis sanatnya, matanya, fikihnya hanya empat orang. Seperti inilah beratnya ilmu hadis. Penutup ilmu rahimakumullah. Terlanjutkan istimewaan yang kedua dari ilmu hadis. Al-misa tussaniyah annahu ilmun ma'akasrati azza'ihi wa tasya'bi atrafihi illa annahu ilmun mutarabitun biqullah Sungguhnya ilmu hadis itu kasrati azza'ihi banyak bagian-bagiannya jus-jusnya dia bercabang-cabang pula dari setiap cabang ilmu itu tapi dia adalah ilmu yang saling memiliki uh, ikatan yang sangat kuat. Karena ilmu hadis ini bisa pula dibagi-bagi. Ada ilmu rijalul hadis, ada ilmu tahrij. Dan ini bagi kita yang sudah mempelajari ilmu hadis ada cabang-cabang ilmu hadis, ilmu rijal, ilmu jarhi wa ta'dil ta ini yang sangat berat. Jadi sangat banyak cabang-cabang dari ilmu hadis. Dan cabang-cabang yang banyak itu ada mutarabitun biquwwah, mutadakhil. Tidak bisa dipisahkan. Maka bagi seseorang yang ingin menjadi ahli hadis, semuanya harus dikuasai. Karena itu membutuhkan ilmu yang ilmu membutuhkan waktu yang sangat panjang. Karena ilmu hadis memiliki cabang-cabang yang sangat banyak. Orang-orang mampu sampai memutuskan hadis ini sah atau tidak sah, itu membutuhkan waktu yang panjang. Kesabaran dalam menuntut ilmu, kesabaran dalam meneliti. karena banyaknya cabang-cabang ilmu hadis bagian-bagiannya di rinciannya maka ini juga membutuhkan istidharuz zini li masa'ili hadzal ilmi wa membutuhkan kekuatan hafalannya karena dia cabang-cabang yang banyak itu harus istihdar, harus diingat semuanya dalam mendalami ilmu hadis kemudian disebutkan di sini bahwa ilmu hadis membutuhkan orang-orang yang kuat hafalan. Dan orang yang ingin belajar hadis harus melatih hafalan itu. Maka disebutkan di sini fa min asbabil lati yusta'anu biha fi hifdzil hadis sebab-sebab yang bisa membantu kita untuk menguatkan menghafal hadis. Al awal husnuniyah, Niat yang baik dan ini sudah kita sampaikan dalam pertemuan sebelumnya karena secara umum ikhlas dalam menuntut ilmu itu dibutuhkan apalagi dalam menuntut ilmu yang sangat rumit dan yang sangat berat ini yaitu ilmu hadis itu kan niat yang ikhlas karena niat itulah mendapatkan taufik taisir wal barakah fil ilmi kemudahan taufik dari Allah dan berkah dari ilmu itu butuhkan niat Ungkapan Ibn Abbas, Inna ma yahfadu rajulu ala qadri niyatihi. Seseorang itu akan menghafal sesuai dengan niatnya. Inna rajula layatlub al-ilma lagairillah fayaba alaihi al, la, faya al hatta yakuna lillah azza wa jalla. Kataan Ma'amar Ibn Rashid. Seseorang yang menuntut ilmu bukan kerana Allah, maka ilmu itu enggan dia dapatkan. Sampai ilmu itu diikhlaskan untuk Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama, keikhlasan. Yang kedua, istinabu tirkabil muharramat. Enggaklah penuntut ilmu itu menjauhi hal yang diharamkan oleh Allah, menghindari maksiat. Kita pun teringat perkataan Imam Syafi'i ya. Syaqautu ila waqiyah. Aku mengadu kepada waqiyah tentang rusaknya hafalan, fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Maka guruku memimbingku untuk meninggalkan yang namanya maksiat. Di sini juga ada perkataan Ibn Mas'ud, "Innala saharul rajul yansal ilma bil khati'ah ya'maluha." Ya Saya melihat seseorang itu akan lupa ilmu akibat dosa yang dia lakukannya. Dan berkata pula seseorang kepada Imam Malik, "Ya Ba Abdullah, hal yasluh li hadzal hifz?" In kana yaslu lahu syai' fa ma'asi. Apa yang pantas untuk ilmu ini untuk menguatkan hafalan? Apa jawapan Imam Malik? Tarkul ma'asi, tinggalkanlah maksiat. Jadi kita yang ingin mendalami ilmu hadis dan menuntut ilmu secara umum setelah keikhlasan maka tinggalkanlah maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertama, saat kita mempelajari ilmu hadis kita akan bertemu dengan sunnah sunnah Rasulullah. Ya, kita akan bertemu dengan orang yang dikasihi Rasulullah. Maka tinggalkanlah maksiatnya. Asalis al-amal bil hadis alladhi yarwihi wa yahfaz. Daklah dia mengamalkan hadis yang diriwayatkan dan menghafalnya. Ini mengamalkan ilmu. Kunna nasta'inu al hadis bil amali bihi. Ini banyak ungkapan dari ulama-ulama salaf Ya, kita membantu untuk menghafal hadis itu dengan mengamalkannya. Dengan mengamalkan hadis, insyaAllah kita akan selalu teringat. Ini bersumber dari sunnah Rasulullah SAW. Al-Rabi' yang keempat. Ikhtinamu awqatil munasibah fil yawm lil hifz. Mencari waktu-waktu yang tepat dalam sehari itu untuk menghafalnya. Wahada amrun yang terlih sufi Mencari waktu ini beda-beda. Ada yang mudah menghafal di waktu pagi, ada yang mudah menghafal di waktu malam, ada yang mudah menghafal di waktu sahur. Ini beda, beda, beda kondisi. Karena itu masing-masing dari penuntut ilmu, terutama penuntut ilmu hadis, harus mencari kapan waktu yang pas bagi dirinya untuk menghafal. Karena penuntut ilmu harus membagi ada waktu untuk murajaah, ada waktu untuk muzakarah, ada waktu untuk menghafal. Jadi karena ilmu hadis ini banyak bersifat hafalan, mulai dari awal kita belajar menghafal istilah-istilah sahih, hasan, daif, munqati, maqtu. Dan seterusnya membutuhkan hafalan. Apalagi nanti kalau kita sudah mendalami sampai kepada ilmu takhrij, menghafal nama-nama rawi, menghafal kedudukan seorang rawi jarhan wa ta'dila ta Bahwa kita perlu waktu yang disediakan untuk menghafal ilmu hadis. Yang kelima, ikhtinamu fadratis siba wa syabab. Manfaatkanlah waktu muda dalam belajar. Juga ada ungkapan di sini. Talabul hadis fi sigar kan adalah Belajar hadis di waktu kecil bagaikan menulis di atas batu. Jadi mak waktu muda belum banyak kesibukan. Karena kalau sudah tua kita menyediakan waktu untuk belajar mungkin. Tapi andai dimulai dari waktu yang masih muda belum banyak kesibukan, belum banyak beban-beban tugas-tugas yang harus dilaksanakan, kita semakin bisa konsentrasi untuk menuntut ilmu hadis. Jadi salah satu kunci sukses Imam Bukhari adalah mendalami hadis dari muda dan tidak pernah alih profesi dari muda sampai beliau tua beliau hanya sibuk dengan hadis mengarang kitab hadis lima, 16 tahun mendiktekannya 25 tahun sementara usia beliau hanya 60 tahun jadi habislah usia Imam Bukhari untuk ilmu hadis sehingganya dia menjadi ahli hadis demikian juga Imam Ibn Hajar yang mengarang Fathul Bari mengarang Fathul Bari butuh waktu puluhan tahun dan itulah kerjaan beliau sampai beliau wafat bersama hadis. Mungkin juga ulama-ulama saat ini kita lihat Syekh Albani beliau di pustaka dari pagi, sore, siang, malam di pustaka terus dan itu bertahun-tahun. Sehingga bila melahirkan karya-karya yang sangat banyak di bidang hadis yang semua kita menikmati hari ini. Penutup ilmu rahimakumullah yang keenam yang perlu diperhatikan bagi penuntut ilmu hadis ikhtiarul amakin munasibah alil hirsh mencari tempat yang cocok untuk menghafal kerana manusia beda-beda ada yang bisa menghafal itu harus di kamarnya sendiri tidak terdengar suara-suara yang lain konsentrasi penuh ada pula yang bisa menghafal di taman di alam terbuka ada pula yang bisa menghafal di atas biskota walaupun orang banyak suara tapi dia tetap bisa menghafal. Ya, ini karunia Allah untuknya. Alhamdulillah. Ya, tapi secara umum penuntut ilmu harus mencari waktu yang paling pas untuknya untuk menghafalnya. Harus disediakan waktu untuk itu. Mana tempatnya? Tempat amakin kalau tadi awqad tentang waktu, kalau yang ketujuh amakin tempat yang mendorong mendukung untuk kuatnya hafalan. as yang ketujuh al-jahru biqiraati ma yuradu hibzuhu keraskan bacaan untuk hal-hal yang ingin dihafal. Tentu sederhana. Awal kita belajar hadis biasanya kita menghafal Arba'in anawawiyah. ya. Keraskan baca hadis innamal a'malu binniyat. Keraskan. Ya, sehingga pikiran ke situ, pendengaran juga ke situ, penglihatan juga ke situ. Ini bisa mendorong untuk konsentrasinya. Yang kedelapan, ihkamul hifzi bi kasrati takririhi. Kuatkan hafalan dengan banyak mengulang-ulang. Ini kemarin juga sudah kita sampaikan ya. Perlu pengulangan-pengulangan apa yang dibaca. Asyik iza kurrira qarra. Sesuatu kalau sudah berulang-ulang, insyaAllah qarra akan istiqama istiqrar. Jadi perlu pembacaan berulang-ulang. Disebutkan di sini bahawa Abu Isa ash seorang ulama besar mazhab Syafi'i, pengarang kita Al-Luma, Al-Muhazzab, ulama besar luar biasa yang wafat tahun 476 Hijriah. Ya, disebutkan yu'idu darsa mi'ata marrah, beliau mengulang satu pelajaran sampai 100 kali. sedangkan Kia Al-Harrasi yang wafat tahun 504 Hijriah mengulang satu pelajaran sampai 70 kali. Jadi diulang, diulang, diulang sampai benar-benar hafal ya. al yang ke 9 Ta'ahudul mahfuz bi'anatin nazri fihi wa takririhi Fi awqatin mukhtalifah. Ta'ahud Benar-benar dijaga Hadis-hadis ya? Baik hadis ataupun ilmunya yang sudah kita hafal Harus kita jaga Bi'anatin nazri fihi wa takririhi Perlu diulang Hari ini kita baca sebuah kitab mustalah Sudah kita kuasai, kita hafal Mungkin dua bulan, tiga bulan kemudian Perlu kita ulang lagi atau kita dulu di pondok khatam mukhtasar Sayyid bukhari az-zabidi agar tidak hilang ulang lagi dari awal kita sudah mengkhatam riyadus salihin ulang kita sudah mengkhatam burghul marab ulang jadi perlu diulang-ulang sehingga benar-benar kuat hafalan kita dan dengan sendirinya pemahaman kita itu juga semakin kuat jadi perlu penguasaan terhadap hal yang sudah dipelajari al asir yang ke-10 nasihat untuk penuntut ilmu hadis khusus dalam masalah hafalan Ya karena hadis itu banyak menghafal istilah-istilah, menghafal matan-matan hadis, menghafal syarah-syarah ulama. Yang ke-10 mudzakarah diskusi. Diskusi itu bisa dengan orang yang lebih dari kita ilmunya, lebih dalam ilmunya, bisa dengan orang yang sama dengan kita, teman-teman satu lokal sama-sama penuntut ilmu. Dan bisa pula dengan orang yang di bawah kita, dengan murid-murid kita, kita berdiskusi. Kita sampaikan hadis kita. Masuk kita berceramah sampaikan hadis-hadis yang banyak ini menguatkan hafalan. Penuntut ilmu rahimakumullah. Inilah langkah pertama bagi kita yang ingin mendalami ilmu hadis. Ya, sederhananya baca pengantar pengantar ilmu mustalah hadis, kita kitab taisir, Ini untuk mustalahnya sementara untuk pemahamannya bacalah berkul maram, baca radu salihin dengan syarah-syarahnya. Kalau itu sudah kita selesaikan, kita baca, kita akan tahu sendiri apa kitab yang akan dibaca setelah itu untuk meningkatkan keilmuan kita. Syukran ya Rabbi, syukran. qalbi syukran.